marsangkap ma i artonnami na mangalean pasupasu sian bagas joro ni huriam melalui naposona. Tuhan, tangkas do diboto Ho di pangidoan ni artonnami apala di tingki on. Na pos do rohanami sahaphononmu saluhutna nasa ragam ni pasupasu di nasida. Tuhan, borhat ma hami laho manopot bagas joro ni na pinabegeannami. Tuhan, pos do rohanami di na laho mangula ulaon di ari sadari on, ima na hombar saluhut na pinungka ni pungunami na so malalo tu Tuhan. Dapot ni saluhutna Tuhan, molo sesa dosa pangalaosionnami Tuhan, unang alani taramba pasupasu pasahatonmu tu hami ganup marsadasada. Holan mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus hami. Asi ma roham Tuhan, oloi nasa pangidoannami. Amen. Amen. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus, Kau mengasihiku. Kau memilikiku. Hanya ini, Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Hanya ini, Tuhan, permohonanku, terimalah, Tuhan, persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alat-Mu seumur hidupku. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini, Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Hanya ini, Tuhan, permohonanku, terimalah, Tuhan, persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alat-Mu seumur hidupku. Pujionku ma Jahowa na sian nasa biar ni roha di urutan ni angka partigor dohot huria i. Hasintongan dohot uhumna do pambahenan ni tanganna, na sintong do sude angka patikna. Hamoraon marlobi-lobi di bagasan jabuna, jala hot do hatigoran i saleleng ni lelengna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon parhunasaripeon i. Diida Ho do dongannami on na marsangkap naeng marbagas, jala na ro do nasida mangido pasu-pasuM. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni rohaM, pasu-pasu jala ramoti ma nasida marhite-hite pangkaholonionMi. Rajai ma nasida marhite totoMi porbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan tano i parhunasaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on ala ni asi dohot holong ni rohaM. Amin. Jala mambarangi angka dalanmu ma hami. Ida ma, sintong i do tongon dapotan pasu-pasu baoa na mangkabiari Jahowa. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Di hamu amanami, inanami, hata ni Debata, lumobi di hamu na dua naeng pajongjong ripe na imbaru, tarsurat di 2 Korintus 8 ayat 14. Songon on ma didok disi. Anggo saonari ditomutomu na lobi na di hamu ma na hurang di nasida, asa ditomutomu na lobi na di nasida na hurang di hamu asa gabe dos. Sandai usahahon. Anggo saonari ditomutomu na lobi na di hamu ma na hurang di nasida, asa ditomutomu nang na lobi na di nasida na hurang di hamu asa gabe dos. Molo di hata Indonesia, songon on ma didok. Maka hendaklah sekarang ini kelebihan kamu mencukupkan kekurangan mereka, agar kelebihan mereka kemudian mencukupkan kekurangan kamu, supaya ada keseimbangan. I do anggo sahat ni turpukta. Di hita angka na hinaholongan ni Tuhanta, na parjolo di hamu na dua dohononku, pernikahan itu mempersatukan dua insan di dalam kekurangan. Jadi kan, ndang na sempurna dipasada Debata. Sahat tu andigan, sampai kapan pun kita tidak akan bisa mencari yang sempurna di dunia karena hanya Tuhan yang sempurna. Oleh karena itu, dohononku do tu hamu, asa boi langgeng pernikahanmuna on, harus ada prinsip yang mengatakan kami dipersatukan oleh karena kekurangan masing-masing. Karena ketika engkau merasa sempurna dan pasanganmu sempurna, kau akan menuntut lebih. Molo pala do lobi tatuntut sian pasanganta, padahal dia tidak bisa melakukan itu, on do olo mambaen gabe tubu angka parbadaan. Maksudna parjolo. Na paduahon, hurang do pasanganku. Oleh karena itu, karena pasanganku memiliki kekurangan, makanya Tuhan menempatkan aku di sisinya untuk melengkapi kekurangan tersebut. Alai ndang huboto sempurna do di rohana. Sempurna. Boi nang gunung te, sempurna do amang Tampubolon on di roha. Hampir. Hampir sempurna. Oke ma. Itu prinsip masing-masing ate. Boi do songon i. Olo do molo roha ndang sempurna. Jadi bapaknya manusia sempurna. Oke ma. Tapi yang saya katakan tidak ada yang sempurna. Semua kita memiliki, au berbeda do, au berbeda do, au berbeda. Alani i do dibaen Debata inantangku mandongani hamu asa boi singkop hahurangan i marhite hajojoran. Dung i inantangku pe, au do hahuranganna. Alani i do dilehon Debata au, na boi mangarjumani, na boi manggohi hahuranganna i, asa boha, asa singkop hahuranganna i. Jadi asa tangkas do dison. Karena terkadang, tapi kadang ini umpama, tur, ya, dua. Oke, 2 tahun. Bisa jadi, ndang boi dope secara sempurna boi terjadi pasangan di dalam jangka 2 tahun. Tapi biasanya ketika kita masih menjalani masa-masa pacaran, kita akan menampilkan versi yang terbaik dari diri kita, kan, ya, kan? Asa unang tatap roha ni parompuan i, jala unang tatap roha ni baoa i, pasti do i. Ai molo tong tabatuhon hahuranganta i, tabatuhon angka pangalahonta na so denggan, tontu tatap do roha ni pasangan. Alai ingot hamu ma, dung marrumah tangga, patar do sude i, tedek do songon indahan di Debata. Tidak akan bisa kita sembunyikan. Dan mulai muncul persoalan di tengah-tengah rumah tangga. Dung i ro ma tu munte. Ai huboto songon i hinan Raja Tampubolon on, ndang olo ahu tuson. Gabe songon i ma. Manang na sebalikna, ro ma Amang Tampubolon. Molo huboto songon on boru munte on, remeh, riting, parmuruk, ninna rohana, ndang laho olo tuson. Itu pasti akan terjadi. Dan kemudian sedikit demi sedikit pertengkaran itu terjadi, lalu kemudian apa? Mulai ma hubungan. Bisa jadi itu terjadi karena apa? Karena kekurangan masing-masing. Alai marhite turpuk on, nga ingot hamu parjolo. Ingat, pasanganmu memiliki kekurangan. Oleh karena itu, engkau ditempatkan Tuhan untuk mencukupkan itu. Ingkon boi do manjalo hahurangan di pasanganmu. Asa marhite na manjalo i, boi lampas roham, molo tung pe adong hahurangan i, tarjalo saroham ma i, jala tarhungkupi ho ma i di bagasan ngolum. Unang. Hamu ale angka na pinakamahal ni Debata, ditangi rohamuna do nuaeng naeng marbagas. Alai ndang tama halak Kristen marbagas songon na so tumanda Debata. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata taringot tu pardongansaripeon ni halak Kristen. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana, rupana ditiruhon Debata na manompa ibana. Baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung ditompa Debata jolma i, didok ibana ma, ndang denggan sasada baoa i kunjung. Hubaen ma di ibana sada boruboru mangurupi di ibana baen angkupna. Alai sian mulana i dope, di hatotompana i, baoa dohot boruboru nasida dibaen. Alani i tadingkonon ni baoa do ama dohot, alai tadingkonon ni baoa do amana dohot inana, patopothon dirina tu na niolina. Na gabe sada daging do nasida na dua i, asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niolina, ia suamani na marmainan na palangkuphonsa. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa. Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humophopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap baen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloion ni Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon ontor, porman, toman, mardongan halambohon dohot haderahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong, songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu. Sumolukhon parasirohaon dohot habasaon dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipangoneonean ma hamu dohot masiasiasian. Saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot panincahion i, dao ma i sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu, ai i do rahut-rahut ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna, jala saluhut na binahenmuna, marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu luhut ni pardongansaripeon i, na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli, Doli Astro Tampubolon. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na pinangido ni roham do si Naomi Krisdayanti Munte, niriritmon gabe donganmu saripe, olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogoM, huhut marparange-parange na badia rap dohot ibana, na olo do ho manganju-anju dohot hagaleonna, tung sura humuran parangena, jala na so tupa paulahonmu, manang tadingkononmu ibana paima disiram hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Na manungkun ma ahu nuaeng nang di ho ale inang Naomi Krisdayanti Munte, niririt ni si Doli Astro Tampubolon on gabe donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido ni roham do si Doli Astro Tampubolon on gabe sinondukmu, olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparange-parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa ma hinorhon manang tadingkononmu ibana, paima disiram hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Marende hita. Naposo ni Debata do mamboan hatana tu hamu marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, ahu mandok na pinadomu ni Debata ndang jadi siramon ni jolma. Amin. Dipasupasu jala dipangurupi Tuhan Debata ma. So dapot Tuhan Debata ma tu hamu jala singkop Tuhan. Dipasupasu Tuhan Debata ma tu hamu jala dipasahat damena tu tondimuna. Amin. Ale nami pidayang punte, pasahat ma tutu, sada na olo na baku na masitutu. Ale doli Armstrong Tampubolon, pasahat ma cincin on tanda ni holong ni rohangku na marsitutu tu ho. Naeng hupasahat hami partingkian pasahathon cendramata sian huria. Jaha-jahahonta. Molo tung so boi nang hamuna tu gereja sahali saminggu, bege pait. Molo tung so boi sahali sabulan, sahali sataon pe tu gereja, tong do dijangkon Tuhan. Alai unang lupa hamu di bukunta na bayo. Ate da? Jadi las ma rohamuna manjalo on, nang pe hamu ma tu na denggan. Damang da, inang da. Marende hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaMu dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, Asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Rap ma hita mangilehon tangiang ale Amanami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amin. Las ni roha sonang nasida so ribu-ribuan, asa marhite na marbahagia ma nasida, biar ni Raja Jahowa. Nasida senyum, senyum. Mangulahon manang mangadopi pardongan di hamuna angka hita nami. Senyum. Parhalaman ni HKBP Tuantola, molo singkop hita molo singkop ni Tuhanta on. Dapot ma hita. Amanami pandita, maralus di amanami, inanami, pangula ni hurianta HKBP Tuantola. Na huparsangapi hami hita na marhahamaranggi. Berbahagia tiap rumah Horas, horas, horas. Horas, horas. Coba lihat ya. Horas, horas. Oke. Jadi, di hamuna anggi doli nami na sahasuhuton, tama marlas ni roha hita. Oh, iya. Nggak mau, nggak mau be. Sedang, ada. Di hita na so mangan, na so boru, na so boru. Dakdanak marga di purba mamulang, na mamulang pe pesta matua, di na masitola di pamisi Tuhanta. Di na sada pada rohanta, sai dia baik pada Debata, sirongkap di tondi nasida. Nang dakdanak marga di purba, sai diajari Debata ma hamuna, di na laho mangoloi karejomuna, asa dipature Debata angka ulaon na tama tu joloan on, patamba las ni rohamuna. Molo nangkin i do di angka pomparanmuna, asa anggiat ma tong mardame, marhalambosan ni roha, marhadameon ni tondi di angka atasan, asa boi denggan ulaon nasida, angka ulaon nasida di boli masuk nang na di tano parseratan. Sude di hamuna, anak nami naung manjalo pasupasu pondok saripeon i. Nunga dijalo hamuna padan na sian Tuhanta marhitehite pasupasu pondok saripeon i sian Debata. Marhite naposo-Na i, anggiat ma tong na gabe keluarga na bahagia hamu. Biar di Jahowa na boi pangihutan jala na boi niihutan. Alani i do holan na tong songon i do tua di ulaon di pamasumasuonmuna dompak sitio on di naung jinalomuna. Dohonon na tong songon i do tua. Asa pinangan ni sopir na nian dohot adik na dua. Pusaka ma poin tu masa tua. Sinur ma na pinangan, gabe ma na niula. Horas ma manjalanjalan, magogo ma tigatiga. Di huta suara bara, di balian pe tong ndang age mahua. Asa pakat ni na hotang, baen sionsion na dulu. Tu dia pe hamuna mangalangka, tusi ma hamuna dapotan parsaulian. Tu kota usok pasomba. Songon i do tempat kami. Olo. Ala nunga diulahon pangidoannami, i ma di gondang lian-lian. Saonari asa hubereng hami anak dohot parumaennami. Baen ma gondang. na so sadia. Alani i, sai anggiat ma diparpangkumakan hamuna tu joloan on tu panghormatan ni Amanta Debata. Asa songon i ma songon dohot ni situatua. Asa bagot na marhalto ma inna di atas. Horas ma hamu na manjalo, hipas ma hami di na mangalean. Asa dison ma sahat tu sampean. Nunga be saut, pasahat hami tortor nami, i ma buah nami hami. Sahat ma hami saluhutna, horas jala badia. Di na homa inna mula tio, di na marpahohatan, gabe hami, gondang sitio-tio, padou ma tu gondang hasahatan. Horas, horas, horas ma tutu. Tulangku dohot nantulang. Nah, hata ni Tuhanta na nian ni naposona di gaya-gaya i ma sian hamu di na mangulgahon ulgamuna di parsaoranmuna apala di tingki on. Songon i ma jadi, i do jatah-jatahmuna di pardalan ni ngolumuna. Songon i nang bao, songon i nang angka nionang na tulangkon. Songon i angka pahompumuna. Jadi, mauliate ma dohonon nami tu Tuhan i, ala biasana i ma parjolo jadi, songon i nang angka borumuna na ro ma dison, antong biasana i ma. Jadi, songon on do saotik dohonon nami di hamu angka hulahula nami. Nunga tong hami dison manamba-namba hamu, molo tung pe holan tangan marsomba, angka raja nami, angka nantulang, ba las ma rohamu. Anggo sipat tangan i, ba sai Tuhanta ma mamasu-masu, sai anggiat ditambai di hami angka borumuna, angka pansamotan on. Gabe ma boru, gabe. Jadi, songon i ma sidohonon nami saotik. Molo tung pe angka holan tangan marsomba hami ro manamba angka raja i, ba baenon. Pogos dope angka nionang angka pomparan ni namboru. Gabe, gabe. Nangkin ma hami manamba-namba hulahula nami on. Asa baen ma di hami dohot gondang hulahula i, tarlumobi ma dohot gondang somba i. Jalo ma boru. Somba i baen ma dohot dia-dia saur-saur hami dohot angka hulahula nami on. badan las ma tondina. Ai pogos dope angka ni olanta, angka ni naposo. Tortor. Asa bali, asa.